بالأسماء الحسنى يا خالقنا، غفرانا نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, nou prezans azordi, parey kouma tou le vandredi apre Isha, mo fini rant dan sa leta la ki ofe mo pe pran bann non mo Kreater. Kouma a sak fwa nou dir, kan mo pe konn enn parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe kone ki mo Rab ena sa kalite la dan li. Kan mo pe aprann enn non Allah subhanahu wa ta'ala, mo kone ki mo Rab, li ena sa kalite la dan li. Chers frères et sœurs, kouma a sak fwa nou dir li, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe apel nou, pe fer nou konn sa bann non la, li dir nou, "Fad'uhu biha", demann li atraver sa bann non la. Se enn de bann rezon prinsipal pou enn selwi ki ena iman, pou ki kan li pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, li demann li atraver sa bann non la. Chers frères et sœurs, sa ki nou ti pran semenn pase, se le nom Al-Wahhab. Le nom Al-Wahhab, so signifikasion, wahaba yahabu, ki vedir done. Ki kalite li done? Se enn kikenn ki done san okenn mankman. Isi, kouma nou ti dir ki, ofet, kan nou pe dir done, se pa enn done lor enn kiksoz spesifik, non. Allah subhanahu wa ta'ala, se enn kikenn ki, ofet, kouma nou, lor non ki nou pran zis apre, tou bann kiksoz, limem ki donn nou lasante, limem ki donn nou lavi, limem ki fer nou koze, limem ki donn nou pou nou kapav ekoute, limem ki donn tousala. Answit, kouma nou ti dir, Wahhab vedir done, Allah subhanahu wa ta'ala pa apel Al-Wahib. Pou enn selwi ki fer arab, nou kone ki kan nou anvi gagn enn dimoun ki pe fer enn aksion, nou met enn alif apre premie let. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so non se pa Al-Wahib, me se Al-Wahhab. Kifer? Parski kan nou get selwi ki pe done, depi pran Adam alayhis salam pou vinn ziska zordi, chers frères et sœurs, ki li swa enn obeisan, enn dezobeisan, ki li swa enn krwayan oubien enn non-krwayan, kisannla finn donn li bann kiksoz ki li finn demande? C'est toi, ô Allah. C'est toi, ô Allah. Se sa Al-Wahhab. E pa ziska aster la, ziska zour Qiyama, kisannla pou kontign donn tou dimoun ki finn existe lor sa later la, nou pran li pou enn kiksoz ki nou pran li sinp, me selman, ofet, nou pa'nn reflesi ki si 30 segonn sa koupe, mo mor, sa ki nou apel ler, oksizenn. Kisannla ki donn nou sa? Oubien nou kone ena enn sistem ki apel photosynthesis ki pas avek bann fey dan so. Me selman kan nou reflesi, nou pou get sa fey la, nou pou get sa plant la, kisannla ki pe donn li so manze, bwar, kisannla ki finn kre li dan sa fason la, afin ki li donn oksizenn? Nou pou trouv, nou pou retourn lor enn sel repons, Allah. Nou pou retourn lor enn sel repons, chers frères et sœurs, se Allah. Se de la kouma nou dir, kan nou get tou sa bann kiksoz la, kan enn selwi ki pe done, se Al-Wahhab. So mansion dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li sis fwa. E premie plas ki li site dan Koran, kouma nou ti dir, chers frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala koz lor lagidans. Dan soura 3, soura Al-Imran, kan li dir, "ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب." Semenn pase nou ti get sa ayat la, chers frères et sœurs. Allah subhanahu wa ta'ala, premie plas ki amenn le nom Al-Wahhab, li pe koz lor leker, lor gidans enn personn. Azordi, ser frer, ser, kan nou pe get dan Souratul Fatiha, kan mo pe lir li dan swalat, dan namaz, pourtan mo deza dan namaz, mo pe dir, "Ihdina siratal mustaqim", o Allah, gid nou ver le semin drwat. Pourtan mo deza pe fer swalat, mo deza pe fer namaz. Kifer, ser frer, ser, azordi mo trouv mwa dan masjid, demin mo pa kone kot mo ete. Demin mo pa kone kot mo ete. Kan nou pe demann Allah subhanahu wa ta'ala lagidans, ser frer, ser, li souzantandi ki nou pe demann li as-sabat, nou pe demann li pou tini nou ferm. Tini nou ferm. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan sijda kan li dir, "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik." O twa ki vir bann leker, tini mo leker lor to din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe demann Allah subhanahu wa ta'ala sa dua la. Kan Aisha radiyallahu anha tann sa, dir, "Ya Rasoulullah, twa to pe demann sa?" Li dir li, "O Aisha, sertennman leker zanfan Adam, li trouv ant ledwa Allah subhanahu wa ta'ala, li vir li ler ki li anvi. Li vir li ler ki li anvi." Zordi mo pase, mo trouv li pa pe fer namaz, mo al drwat. Demin, atansion, aksion lekontrer ki vini. Mo trouv mwa pa pe kapav rant dan masjid. Me selman sa dimoun ki mo ti pe ignor li la, li pe pas devan mwa, li pe al namaz. Ser frer, ser, kan nou pe dir Al-Wahhab, so signifikasion antan ki nom Allah subhanahu wa ta'ala, se enn selwi ki donn so bann serviter lagidans, lafermte lor so din ek lasertitid dan so liv. Li pa zis donn lafermte, vedir dimoun la tini li ferm, me sertitid. Ariv sa ki ariv, mo sir ki ofet mo lor laverite. Ariv sa ki ariv. A okenn moman mo pa santi mwa, mo pa trouv mwa koumans gagn dout oubien mo trouv mwa bouze. Non, mo enn dimoun, mo ferm. E answit, ser frer, ser, nou ti get lefe ki sa fer lor nou iman. Al-Wahhab, se zis Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Parski, ser frer, ser, kouma nou abitie dir li, kreater komie? Enn sel. Leres tou sa ki ena, se kwa? Se kreatir. Lefe ki li'nn kre, be limem ki pou donn kreatir la bann kiksoz la. Lefe ki li'nn kre, se li ki finn met dan prezans bann kreatir bann lezot kiksoz. Se limem ki'nn kre sa bann kiksoz la. Azordi nou kapav trouv nou an lan 2012, be ena bann kiksoz ki'nn fer an feray, eski mo pe rann mwa kont ki ena enn sourat so nom dan Koran se feray? Eski mo pe rann mwa kont ki Allah subhanahu wa ta'ala dan sa soura la, li pe fer nou kone ki li finn desann feray? De la mo pe al konpran, o Allah, be ki kiksoz to pa'nn desann pou nou alor? Ki kiksoz Al-Wahhab pa'nn done? Si azordi mo trouv mwa pe viv, ser frer, ser, kan mo get alantour de mwa, mo trouv mwa ena fasilite enn lakaz. An dot mo, sa lakaz la inn aranze, makadam, disab, etsetera. Mo pe trouv tou sa bann kiksoz la, be pa pans zis enn kinkari. Mazinn se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn desann sa bann kiksoz la, inn fer zot vinn egzistan, afin ki mwa so kreatir, mo profite avek sa bann kiksoz la. Ser frer, ser, le nom ki nou ti koumanse semenn pase, apre avwar ki kan nou ti get bann lefe ki li fer lor nou iman, e sirtou lor dua Suleyman alayhis salam, kot li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala pou pa donn personn enn rwayom ki li, li ena. Li demann enn rwayom. Li demann Al-Wahhab enn rwayom, answit li dir, "O Allah, to pa donn personn parey kouma to finn donn mwa." Non ki vinn avek nou, ser frer, ser, se le nom Ar-Razzaq. Raziq. Nou ti koumans sa nom la semenn pase. Kouma nou ti dir ki kan nou get le nom Ar-Raziq ek le nom Ar-Razzaq, le de derive du mo razaqa. Razaqa, ser frer, ser, enn mo arab, kan nou get sa trwa let la, re, za avek qaf, wi, nou finn ena tandans touletan. Nou finn ena tandans touletan, kan nou tann rizq, nou mazinn zis manze. Wi, li koumsa. Kouma nou tann rizq, nou mazinn manze, li vre. Me selman an premie, li bon nou get so signifikasion dan langaz arab. Le mo razaqa, ser frer, ser, se ma yantafi'u bih. Tou kiksoz ki enn dimoun profite avek li. Tou kiksoz ki mo profite, mo profite avek li dan mo lavi toulezour, se enn rizq. Wi, manze, li vinn, kouma nou dir, lamazorite ki nou servi le mo rizq dan Koran, dan hadith, li refer a manze. Me selman se pa le signifikasion zis pou li. Non. Ser frer, ser, pli boukou fwa ki mansionn lemo rizq dan Koran, dan hadith, li refer a manze. Me selman, rizq pa vedir manze. Rizq pa vedir manze. Pli boukou fwa dan Koran finn servi pou manze. Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou dir gete, se kan Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa nom la dan Koran. Kan Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li, li mansionn li enn sel fwa. Tousel, enn sel fwa. Se dan sourat Zariyat, kot li dir, "Inna Allaha huwa ar-Razzaqu dhul quwwatil matin." Res avek le nom. Le nom se Ar-Razzaq. Le nom se Raziq. Allah subhanahu wa ta'ala dan sa ayat la, li mansione, li dir, "Huwa ar-Razzaq." Se li Ar-Razzaq. Se li ki pou donn nou nou bann rizq. Kan nou get sa ayat la, kouma nou ti dir ki, ofet, nou pou trouv ki de ayat avan, sa Rab la pe koz konsernan ladorasion. Kan li dir, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Nou pa finn kre bann jinn, bann dimoun, eksepte pou fer so ladorasion." Li kontigne, li dir, "Nou pa oule ki zot donn nou manze." Nou pa oule ki zot donn nou manze. Li met lanfaz lor la pou li dir, "Inna Allaha huwa ar-Razzaqu dhul quwwatil matin." Me se Allah ki Ar-Razzaq. Kan to pe fer to adorasion, pa krwar ki ofet sa pe profit Allah. Non, okontrer, se li ki pe donn nou bann kiksoz pou profit nou. Kouma nou ti dir, ser frer, ser, atraver sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn bann aksion ki nou trouve de nos jours. De nos jours ki nou trouve, nou trouv boukou bann dot ki Lislam, avan zot fer zot lak dadorasion, ki zot bizin amene? Zot bizin amenn bann manze avek zot. Sipa banann, sipa koko, et cetera. Zot bizin amenn sa. Ou pou apel li ofrann, ou pou apel li par ninport ki nom, zot bizin rapros sa kiksoz la avan. Answit zot demande. Me pou Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met li kategorik isi. Li pa pe demann nou nanye. Okontrer, se li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki donn nou. Ser frer, ser, bann lezot plas ki Allah subhanahu wa ta'ala sit le nom Ar-Razzaq, se sink lezot plas, kouma nou ti dir, li amenn li o pliriel. Li amenn li o pliriel. E lexanp ki nou ti site, se dan sourat Jum'a, dan sourat Jum'a, dernie aya, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima." Kan zot finn trouv enn divertisman, oubien zot finn trouv komers, zot finn kit twa, o Muhammad, zot finn ale, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul ma indallahi khayrun minal lahwi wa minat tijara." Dir zot, o Muhammad, sa ki ena opre d'Allah, li meyer ki bann divertisman oubien zot bann biznes. Me par ki li terminn ayat la, par li dir, "Wallahu khayrur raziqin." Li met li o pliriel. Wallah. Ser frer, ser, fer bien atansion. Dan Koran, se parol Allah. Kan nou pe vinn dan bann aya ki pe deza koz lor Allah subhanahu wa ta'ala, li ti kapav dir, "Innahu", sertennman li. Nou ti kone pe koz konsernan Allah. Me dan bann aya ki Allah subhanahu wa ta'ala resit so nom, li resit so nom, li redir, "Wallahu khayrur raziqin." Eksepte pou li met plis lanfaz lor la. Pou li met plis lanfaz lor de kiksoz. Enn, sa ki li fek site avan la. Vedir, fode pa mo panse ki mo komers ki amenn mo manze. Fode pa mo panse ki mo komers, bann lezot divertisman ki amenn bann kiksoz ki profit mwa lor sa later la. Non, kisannla ki amenn sa? Wallah, se Allah ki amenn sa. Khayr, meyer. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki amenn sa bann kiksoz la. Ser frer, ser, kouma nou ti dir, apartir aster la, nou rant dan nou leson pou azordi. Antan, razaqa, raziq, Ar-Razzaq. Mo pe dir mo Rab se Ar-Razzaq. Bien bon, alhamdulillah. Me selman, kan nou pe dir sa, mwa, selwi ki ena iman, kan mo pe dir Allah subhanahu wa ta'ala se Ar-Razzaq, ofet ki mo pe bizin konpran o fon de mwa? Sa ki mo pe bizin konpran, ser frer, ser, se li, Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Razzaq, ki donn tou so kreatir zot manze. Kan mo pe dir Allah se Ar-Razzaq, ser frer, ser, reflesi lor kreatir Allah Ta'ala. Pran depi so pli gran, pli long, sipa ziraf, lelefan, et cetera. Vinn ziska so pli tipti, sa ki apel fourmi. Pran depi sa ki lor later, desann sa ki ena anba later, ki li swa bann lever, et cetera. Al dan fon dilo, pwason, et cetera. Ser frer, ser, koz avek mwa. Dir mwa koumsa, kisannla ki donn zot manze? Mo pe konpran ki vedir Ar-Razzaq. Lefe ki linn kre zot, ser frer ser, li finn pran laresponsabilite, li pou donn zot manze. Allah subhanahu wa ta'ala, wi, li pou met fason ki zot pran zot manze diferan. Parey kouma li, kan li finn kre insan avek zanimo, li finn kre fason ki nou manze diferan. Mwa, insan, mo manz depi lao, li desann anba. Me selman ena zanimo, kan mo gete, li manze so manze alorizontal. Li pa toufe nanye, li. Me mwa, kouma mo fini manze, mo net alonze, mo kone ki ariv mwa. Sa se fason ki nou manze ete. Donk, si manze la, li dan sa fason la, kone fason ki nou gagn nou manze, si pou diferan aster. Fason ki nou atenn a sa rizk la, san okenn dout, li pou diferan. Me selman mwa, selwi ki ena iman, kan mo pe dir Allah subhanahu wa ta'ala se Ar-Razzaq, o fon de mwa, mo bizin resanti ki, kan mo reflesi ninport ki kreatir ki ena, kisannla ki finn desid pou donn li so manze? Se twa, o Allah. Se twa, o Allah. Ser frer ser, nou pran li bien. Demin, kan mo trouv enn non-mizilman, enn kafir, li ena boukou kiksoz. Li ena boukou kiksoz. Ki li swa manze oubien bann kiksoz ki li posede. Avan, kouma nou dir, sipa mo ris leker, i get sa, pourtan kafir. Avan ki mo dir sa, fer mo mem konpran. Be kisannla ki'nn donn li sa? Kisannla finn donn li sa? Se twa, o Allah. Se sa premie signifikasion ki Ibn Jarir, rahimahullah, li dir konsernan Ar-Razzaq. Se enn selwi ki donn tou so bann kreatir zot manze. Kifer? Get dan Soura Hud, ayat nimero 6. Soura 11, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wa ma min dabbatin fil ard." Pena okenn kreatir lor sa later la, illa ala Allahi rizquha. Exsepte so manze kot sa, ala Allah. Allah inn pran sa responsabilite la. Pena okenn kreatir lor later, exsepte so rizk, kisannla finn pran sa responsabilite la? Allah. Get kouma li finn amenn li, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lemo illa, exsepte. Parey kouma nou dir la ilaha illallah. Pena okenn ilah. Nou amenn negasion, nou amenn enn afirmasion. Illallah, exsepte Allah. Parey koumsa mem, wa ma min dabbatin. Pena okenn kreatir fil ard. Negasion. Illa ala Allahi rizquha. Exsepte ki lor Allah so manze. Ser frer ser, se enn de bann stil, enn bann, kouma nou dir an arab, bann usloub ki Koran amene pou enn dimoun li konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Par exanp, si mo dir Muhammad dan masjid, Muhammad apre. Mo kapav azout ankor non apre. Parski kan mo pe dir Muhammad dan masjid, li pa souzantandi ki li tousel dan masjid, kapav ena kikenn ar li. Me si mo dir pena personn dan masjid exsepte Muhammad, eski mo konpran? Eski mo kapav dimande be kisannla ki ansam ar li? Lefe ki mo'nn koumans par enn negasion, mo'nn dir pena personn. Answit ki mo dir, exsepte Muhammad. Eski mo pou kapav dir, be, ena kikenn ankor ek Muhammad? Li tro kler. Se sa fason la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li. Li dir, "Wa ma min dabbatin fil ard." Pena okenn kreatir lor sa later la. Illa ala Allahi rizquha. Exsepte so rizk kot ete, ser frer, lor Allah. Ki traka ou pe gagne alor? Ki traka ou pe gagne? Parey koumsa mem, kan mo pe trouv bann lezot ena, be kifer mo fatig latet avek li? Kisannla ki pe donn mwa, pe donn li? Se Ar-Raziq. Se Ar-Razzaq ki pe donn li parey. Ser frer ser, nou kontigne, nou dir antan so signifikasion, le nom Ar-Razzaq, pou bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, As-Sa'di, rahimahullah, li dir, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn rizk dan de fason. Me selman isi, kan li pe amenn li, sa savan la, li pe amenn konsernan insan pli presizeman. Li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn rizk dan de fason. Enn, zeneral. Vedir ki li swa bon, ki li swa move, ki li swa enn krwayan, ki li swa enn non-krwayan, Allah donn li. Allah subhanahu wa ta'ala donn li, ser frer. Kan nou pe dir Allah donn li la, an premie, kan mo'nn konpran ki ofet pena enn bal diri ki rant dan lakaz ninport ki dimoun lor sa later la, exsepte Allah ki'nn avoy sa. Pran li koumsa. Be sa lakaz ki li pe rantre la, ou kone ki lakaz sa? Se lakaz enn pousari. Enn pousari, se ki nou pe rod dir par sa? Vedir enn dimoun ki 24/7 li dan shirk. Li pe met asosie Allah. Li pe invit lezot pou met asosie avek Allah. Li pe fer tousala. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe fer rant dan so lakaz? Pe fer so manze rantre. Kifer? Pourtan get sa pese li pe fer la. Be kisa ki'nn kre li? Se Allah. Lefe ki Allah inn kre li, be kisa ki pou donn li risk la? Se Allah. Se Allah ki pou donn li, ser frer. Wi, pese ki li pou fer, enn lot fason, Allah subhanahu wa ta'ala pou trap li, sa enn lot kiksoz. Me selman pa lakoz so pese, koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala net blok so brons, net blok, li aret respire. Non, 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 non. Sa se pa prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, premie fason, se ki ete, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn li zeneral, ki li swa bon, move, li krwayan, li non-krwayan. Me selman le deziem fason, se enn fason spesifik. Allah subhanahu wa ta'ala donn nouritir leker. Par konesans ek par iman. Par krwayans. Iman, iman. Ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "La yadkhulul jannata hatta tu'minu." Zot pa pou rant dan Jannah osi lontan zot pena iman. Tann sa parol la bien. Nou pa pou rant dan Jannah osi lontan nou pena iman. Vedir, fodre nou ena krwayans dan Allah pou enn kikenn rant dan Jannah. Enn non-krwayan, enn kafir, kouma li ete, kantite bon li kapav inn fer. Nou pran lexanp Mère Teresa. Kisannla konn enn move pou li? Ser frer, ser, sa kalite dimoun la, zour Qiyama, kan zot prezante, tou sa bann bon aksion ki zot finn fer la, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura 25, soura Al-Furqan, "Faja'alahu haba'an manthura." Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn lapousier, tou anvole. Tou anvole. So bann bon aksion pa profit li nanye. Koumsa? Wi, koumsa. Parski li ti mank enn kiksoz fondamantal. Se sa iman. Se sa iman. Wi, se vre. Fodre pa a okenn moman, kafir la, non-krwayan la, kouma li ete, mo al gagn febles pou li, enn dimoun koumsa la pou met dan lanfer. Hein? Mwa, mo viv ar li toulezour, mo konn so leker. Plito mo res avek li ki mo res avek enn mizilman. Wi, dir sa ki to anvi, me selman ena enn kiksoz ki apel, "Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah." Enn nafs li pa gagn iman, exsepte par lapermision d'Allah. Ser frer, ser, azordi mo ena iman, se par kisannla so permision? Se par to permision, o Allah. An dot mo, Allah, kot inn oule trouv mwa. "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." Zot pa pou rant dan Jannah osi lontan zot pa amenn iman. Kan nou zwenn sa ayat Quran ek sa hadith la, nou al konpran, o Allah, ofet, kot to'nn anvi trouv mwa? Dan Jannah, ser frer. Dan sa Jannah ki li'nn prepare la. Allah subhanahu wa ta'ala oule trouv nou ladan. E li pa oule trouv sa dimoun ki apel enn non-mizilman la. Allah pa le trouv li. Lakoz sa pa'nn donn li iman. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala amenn li kom enn challenge dan soura Al-A'raf kan li dir, "Innal ladhina kafaru wastakbaru bi ayatina." Bann ki finn rezete e finn fer larogans avek nou bann sign, "La tufattahu lahum abwabus sama." Laport lesiel pa pou ouver pou zot. "Wa la yadkhulul jannah." Zot pa pou rant dan Jannah. "Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat." Osi lontan ki enn samo pa pas dan enn trou zegwi. Get sa challenge ki Allah mete ar li la. Sa dimoun ki mo pe viv ar li, mo pe gagn febles pou li la, kone zame li pou rant dan Jannah, ser frer, ser, osi lontan ki enn samo pa pas dan enn trou zegwi. O Allah, be ki to'nn oule pou mwa alor? Allah subhanahu wa ta'ala finn oule nou ena sa iman la. Kisannla finn met sa rizk la dan nou leker, ser frer? Se twa, o Allah. Se twa, o Allah. Ser frer, ser, se pou sa pli gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer lor nou, se to'nn swazir nou pou enn parmi bann ki krwar dan twa. Se sa iman la. Sa, se enn rizk depi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ki finn razaqnahu bi. Li finn donn nou sa rizk la, ser frer, ser. Kisannla? Se twa, o Allah. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou get lefe ki sa fer lor nou iman. An dot mo, kan mo finn konpran, Ar-Razzaq, se Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, mo koumans viv avek li. Lefe ki sa pou fer lor mo lavi toulezour. Apartir de la, ser frer, ser, kan demin mo dan enn sitiasion, kan mo lev lame, mo pe demande, kan il s'agit de bann manze, kan il s'agit de bann kiksoz pou profit mwa, mo sanz rel, mo vinn lor rel Ar-Razzaq. Kan ariv lor pardon, mo sanz rel, mo vinn lor Al-Ghafour. Kan ariv lor tel aksion, koumsa mo ale. Lor sak kiksoz ki mo bizin, mo pe servi enn nom. Mo pe servi enn nom. Lefe ki sa fer lor nou iman, ser frer, ser, se sel Razik ki ena. Sel Razik ki ena. Se zis twa, o Allah. Se zis twa, o Allah. E get Allah subhanahu wa ta'ala kouma amenn li, ser frer, ser. Dan Sourah Fatir, ayat nimero 3, kan li dir, "Ya ayyuhan nas." Ar kisannla li pe koze? Li pe koz avek tou dimoun, limanite an antie. "Ya ayyuhan nas, uzkuru ni'matallahi alaykum." Mazinn faver Allah lor zot. "Hal min khaliqin ghayrullah?" Allah subhanahu wa ta'ala pe poz enn kestion atraver Al-Khaliq, atraver lakreasion, atraver antan ki enn selwi ki'nn kree. Li dir, "Hal min khaliq ghayrullah yarzuqukum minas sama'i wal ard?" Eski ena enn lot kreater apart Allah ki pou donn zot rizk? Vedir Allah subhanahu wa ta'ala dan sa ayat la, ser frer ser, li finn atas rizk avek kwa? Avek lakreasion. Lefe ki li'nn kree, ki li pou fer? Li pou donn li so manze alor. Lefe ki li'nn kree, li pou donn li bann kiksoz ki pou profit li. Sa li enn kiksoz ase inportan, ser frer ser, pou ki demin, kouma nou dir, mo pa glise, kan mo trouv enn non-mizilman ena bann kiksoz ki pe profit li. Parski selwi ki'nn kree li, li pou donn li. Sinp. Isi, li dir nou, "Hal min khaliqin ghayrullah yarzuqukum?" Eski ena enn Khaliq, eski ena enn kreater, apart Allah ki pou donn zot zot rizk, minas sama'i wal ard, depi lesiel later, eski ena enn lot? Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek tou dimoun. Li pe fer tou dimoun kone ki se li le Khaliq. E antan ki li Khaliq, le kreater, ser frer ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe met lanfaz avek tou dimoun. Kone se li Allah subhanahu wa ta'ala ki donn rizk. Nou kontigne, ser frer ser, lefe ki sa fer lor nou iman, se ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa kontan donn rizk zis selwi ki ena iman. E de trwa kout nou pe met lanfaz lor la. So rizk, ki li swa so manze, oubien ninport ki kiksoz ki profit enn dimoun. Ser frer ser, Allah subhanahu wa ta'ala li pa donn zis enn mizilman. Non. Fodre pa nou panse kan nou asize, nou reflesi, nou get par exanp dan Brezil, nou get par exanp dan bann pei Lamerik Latin, kot bannla plonze dan shirk. Plonze dan shirk, lasorselri. Nou get par exanp dan Lerop, sa kantite dezobeisans ki ena la. Nou get par exanp dan Lenn, kantite shirk ki ena la. Pran depi so akter, so aktris, tou. Answit, nou asize, nou reflesi, e dan Somali, bannla pena manze, leta. Dan Somali, bannla pena manze. Wi, sa bannla la kontign donn zot, pa dir bann parol koumsa. Non. Mwa, antan enn selwi ki ena iman, sa pa kapav vinn bann refleksion ki mo fer. Parski mo reflesi lor kreasion Allah subhanahu wa ta'ala, e non pa mo reflesi lor aksion Allah subhanahu wa ta'ala. Fer bien atansion lor la. Ser frer ser, mo reflesi lor kreasion, get kouma li finn kre lesiel, get kouma li finn kre insan, get kouma li finn kre la, lor la mo reflesi. E non pa lor aksion, vedir li pe donn sannla, li pa pe donn sannla, li pe donn sa, non. Lor la mo pa gagn drwa reflesi, ser frer ser. Parski mo kapasite konpreansion, li pa ariv a okenn nivo pou konpran aksion Allah subhanahu wa ta'ala. O donk, lefe ki sa fer lor nou iman, kan mo'nn kone ki mo Rab se Ar-Razzaq, ser frer ser, mo kone ki ofet, li pa donn zis bann obeisan. Li pa donn zis bann ki viv dan so lobeisans, kouma limem li fer nou kone, Allahu latifun bi ibadi. Allah subhanahu wa ta'ala li dou, latif, latif. Le mo mem, Al-Latif, e dayer nou vinn avek sa nom la, inshallah. Latif, prononse, ser frer, Latif. Mo la mem dou. Sa mem ki nou dir latif. Sa mem ki vinn latif la. Latif. Le mo mem dou. Se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki vedir douser. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allahu latifun bi ibadi." Allah li dou anver so bann kreatir. Allah subhanahu wa ta'ala li dou anver bann insan. E ki li dir, "Yarzuqu man yasha." Li donn rizk sa ki li oule. Li donn rizk sa ki li oule. Ki kiksoz pe fer li donn rizk sa ki li oule? Sa latif ki ena dan li la. Sa douser ki ena dan li la. Get enn dimoun kan li dou, ser frer. Mem ou vini, ou dir li kiksoz, ou fer li kiksoz, li pou resanti li, li pou resanti. Me selman apre enn moman, apre enn de zour, "E, mo ti bizin sa. Pran, pran li, pran li." Pourtan, sa dimoun la fek fer li ditor la. Fek fer li ditor, li a kelke zour. Me selman, so douser dan li, non, pran li, kapav vinn dan difikilte do. Lezot pou dir, "To pou res mou koumsa, bannla pou kraz twa later mou." Li pou tande, me selman, li tro mou. Si twa insan to koumsa, be kone walillahil mathalul a'la, pou Allah subhanahu wa ta'ala lexanp pli ot. An dot mo, Allah subhanahu wa ta'ala pli dou ki sa, ser frer. Sa Rab la, li pli dou ki sa. Se pou sa kan nou get parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, get ki li dir, ser frer, ser. Wa an Abi Musa al-Ash'ari qal, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, li dir, qala an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ma ahadun asbaru ala adha sami'ahu min Allah. Pena personn ki ena plis pasians lor bann lemal ki li tande. Yad'una lahu al-walad. Zot dir li ena garson. Thumma yu'afihim wa yarzuquhum. Answit, li gard zot an bonn sante e li donn zot zot nouritir. Tann sa hadis la. Ser frer, ser, kan sa kretien la, kan Benwa 16, li vini, li dibout dan Rom, li dir, Zezi, Fils de Dieu. Tou 100 000, 210 000 dimoun kontan. Eski Allah subhanahu wa ta'ala pa pe tann li pe dir sa? Ki pli gran bann dezobeisans ki ena? Wa qalu ittakhadha ar-Rahmanu walada. Zot dir Ar-Rahman ena garson. Dan lafin soura 19, soura Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala explik nou kreasion, kouma zot reazir kan zot tann sa. Takadu as-samawatu yatafattarna min, wa tanshaqqu al-ard, wa takhirru al-jibalu hadda, an da'aw lir-Rahmani walada. Kan zot dir, premie ki al dir Allah subhanahu wa ta'ala ena garson, takadu as-samawatu yatafattar, sa lesiel la ti pre pou fann. Wa tanshaqqu al-ard, sa later la ti pre pou ouver, wa takhirru al-jibalu hadda, sa montagn la inn pre, linn resitan, kan linn tann sa, linn pre pou grene, ser frer, li vinn lapousier. Zis lakoz zot dir Allah ena garson. Nou trouv li sinp, nou. Nou trouv li sinp. Get reaksion sa bann lezot kreatir la. Ser frer, ser, kifer nou dir soura Qul huwallahu ahad, Souratul Ikhlas? Parski tann bien ki nou pe dir, nou pe dir, Qul huwallahu ahad, o Allah, to inik, o Allah. O Allah, to inik, Allahu Samad, to As-Samad, to pa bizin personn, se nou ki bizin twa, o Allah. Lam yalid wa lam yulad. Get sa lanfaz la kot vini. Kan nou pe dir to inik, vedir to pa finn donn zanfan personn, to pa finn donn nesans personn, e ni to zanfan kikenn. Nou pe met lanfaz lor linisite d'Allah. Enn personn vini, enn group personn vini, zot dir Allah ena garson. Get reaksion sa bann lezot kreatir la kan zot dir sa. Ser frer, ser, kan li pe dir sa dan Rom devan tousala, eski Allah subhanahu wa ta'ala pe tann li, wi, non? Allah tann li pe dir sa. Allah tann li pe dir sa. Nou gagn enn lot, li vini, li dir koumsa, tel Bondie, li garson tel Bondie, kan li finn ale, so zanfan inn vini, li koup so latet. Allah pe tann zot dir sa, wi, non? Imazinn nou, nou dan enn plas, nou insan, nou dan enn plas, sipa nou pe asize, bann la pa kone nou dan kwin la, pe koz nou koze. Pe koz nou koze. Sa, kouma mo resanti mwa aler la? E sa dimoun ki pe koz mo koze la, ofet, li bizin mo servis sa. Li bizin mo servis. Kouma mo ti pou santi mwa, ser frer? Sa enn insan sa. Sa enn insan. Me selman konbien koze li pe dir lor mwa? Enn sel. Kapav kan linn fini dir sa koze la, apre kelke tan, li mem linn pardone. Apre kelke tan, li mem linn revinn bien ar mwa. Me selman, linn dir li enn sel fwa, answit linn fini. Isi, bann la, de zenerasion an zenerasion, zot pe dir Allah ena zanfan. So zanfan pe grandi, li pe dir li pa bliye Zezi, Fils de Dieu. Zezi, Fils de Dieu. Li pe grandi so zanfan koumsa. Li pe grandi so zanfan avek tel Bondie, tel Bondie, tel Bondie, zenerasion an zenerasion. Pran depi lakreasion pou vinn ziska aster la. Kisannla ki'nn tann tou sa bann dimoun ki pe dir sa bann parol la? Allah inn tann zot, wi, non, ser frer? Me selman, eski sa inn fer lefe lor Allah? Eski sa inn fer lefe lor Allah? Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma ahadun asbaru ala adha sami'ahu min Allah." Pena personn kapav ena plis pasians kan li tann enn lemal konsernan limem, exsepte Allah. Ki zot dir, "Yad'una lahul walad." Zot dir li ena garson. Zot dir li ena garson. Me eski kan Benwa 16, kan Jean-Paul inn dir sa, Allah fer li tom malad deswit? Li kontign gard li an bonn sante. Yu'afihim. Li gard li an bonn sante. Li gard li an bonn sante. Wa yarzuquhum. E li kontign donn zot manze. Get sa Rab la. Get rizk la, ser frer. Se pou sa, kouma nou dir, ki fode pa nou get sa non-mizilman la, nou kondann. Nou dir, "Eh, get sa, pourtan, plonze dan kouf, dan shirk. Get sa kiksoz li ena la." Me Allah pa get tousala, li. Allah, si ena pou done, ser frer, ser, kouma hadith qudsi la, "Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum." Pran depi premie dimoun ziska dernie dimoun, ki li swa parmi bann dimoun oubien parmi bann jinn. "Ala sa'idin wahid." Zot vinn lor enn sel plas. Zot demann bann kiksoz ki zot bizin, Allah subhanahu wa ta'ala donn tou dimoun, tou dimoun ki finn existe lor sa later la, ki anba later, ki pou vinn lor later, tou dan enn sel plas. Tou demann Allah subhanahu wa ta'ala sa ki nou bizin. Teori ekonomis fail. Parski bazan lor la ki nou gagn lekonomi. Human wants unlimited, resources limited. Apartir de la, tou deklanse. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, sa ki to pe dir unlimited la, be demann mwa, mo donn twa tou. Pou kisannla? Zis pou nou ki dan masjid la, pran depi Adam alayhis salam ziska sa dernie dimoun ki pou vinn lor later la. Answit, li dir, kan li fini donn nou tou, sa pa dimini nanye dan sa ki sa Rab la ena, kantite ki nou pran enn zegwi, nou met li dan lamer, nou tire. Sa tigit la la, sa osi sa pa'nn diminie dan sa ki Allah ena. Wallah, get ki to ena alor. Get ki reste pou sa Rab la, ser frer. Pran enn zegwi, plonz li dan lamer, tir li. Sa ki li'nn tire la, sa pa ti pou dimini sa kantite la isi. Si Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, ti donn tou dimoun ki ti existe, ki existe, ki pou existe lor sa later la, li ti donn nou tou sa ki nou bizin, sa pa ti pou dimini nanye, mem sa kantite la. Res lamer la, ser frer. Res lamer la. O Allah, be ki to posede, o Allah? Ki to ena, o Allah? Se sa ki li pe fer nou konpran. Ki ofet, fode pa nou panse kan li pe gard bannla an bonn sante, kan li pe donn bannla zot rizk, vedir lakoz zot dan shirk, sa pa dimini nanye kan li donn zot sa bann kiksoz la. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir lefe ki sa fer lor nou iman, se ki le sel responsab pou nouritir so bann kreasion lor later, se li Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma li fer nou kone dan Sourah Hud, ayat nimero 6, ayat ki nou finn site oparavan, me selman isi nou bizin kontigne par li dir, "Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha." E Allah subhanahu wa ta'ala, li konn ki, kouma nou dir dan kreol, ki trasman dimoun la fer. Pou li gagn sa rizk la, ki trasman li fer. Sakenn kone kouma li trase, ser frer. Sakenn kone kouma li pe trase pou li resi amenn sa bouse manze la lakaz tanto. Mwa, madam, kapav mo lakaz. Mo'nn trouv misie pe vini, sak sipa Winners dan lame, to'nn aste, to'nn amene. To'nn fini pran sa kriket 5 kout. To pa pe kone kouma li'nn trase dan lazourne pou li res li amenn sa lakaz. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, ziska nou trasman. Nou koz koumsa. Ziska nou trasman, li kone ki nou pe fer. Answit, li dir, "Wa mustawda'aha." E kan nou fini aste, nou vinn lakaz, nou dir ek nou madam, nou dir ek nou zanfan koumsa, "Bon, pa manz tou zordi la. Papa inn gagn ti kas anplis la. Gard pou sa wikenn la." Sa osi li kone. Sa osi, sa ki nou pe dir pou garde la la. Sa Rab la kone nou pou fer sa. Vedir ki kalite li finn fini prepar tou sa ki apel nou rizk, ser frer. Parski si mwa, insan, mo pe panse, kan mo pe dir mo zanfan pa manz tou zordi, mazine ena wikenn pou vini, mazine, be sa Rab la, depi nou ti dan vant nou mama, li'nn fini gard tou nou stok. Li fini gard tou. Li'nn fini gard tou. Se sa ki li dir, "Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha." Mustawda' vedir enn plas kot nou garde. Stok. Sa ki nou pe garde lakaz la la, nou pe dir, bon, sa pou, me Allah subhanahu wa ta'ala kone nou gard sa, ser frer. Sa, par ki li koumans ayat la, "Illa ala Allahi rizquha." Li kone nou pou gard sa rizk la, donk leres pou vinn apre. Leres pou vinn apre. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, lefe ki sa fer lor nou iman, se ki le sel ziz ki get konbine, vedir konbien li pou donn so bann kreatir, se zis twa, o Allah. Se zis Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, ki deside konbien li pou done. Get ki li dir, "Inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir." Se li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki donn rizk a sa ki li oule, wa yaqdir, qadr, li donn lor kantite ki li, li oule. Ser frer, ser, mo prop frer dan mo lakaz, mo prop ser dan mo lakaz, mo frer ki'nn marye res lao mwa, ki res anba, nou res ansam, sakenn gagn enn reveni diferan. Sakenn gagn enn reveni diferan. Mo frer, mo trouv li pe aste sa pou so zanfan, pe aste sa pou mo zanfan. Letan mo gete mo zanfan, mo oule aste parey pou li. Mo oule fer parey pou li. Me selman, si mo oule fer li, kouma nou, ayat ki nou fek dir avan, nou trase. E non pa, nou dir, "Be kouma li pe gagn sa li? Be kouma li pe gagn sa li, mwa mo pe gagn sa?" Parski mo pa pe resi konpran rizk la pe vinn depi Allah. Parski isi li finn fer nou kone wa yaqdir, se li ki get sa kantite la. Dan sel lakour nou pe koze la, hein? Dan sel lakour, entel gagn tan, entel gagn tan, entel gagn tan. Kisannla ki desid sa? Bourzwa? Fel. Li pa kapav desid nanye li. Enn sel kout enn lavenn kase ki ariv li. Se pa li ki desid sa. Kisannla finn desid pou dan enn sel lakour, trwa frer, ki ena mem kantite zanfan, ki ena mem kantite responsabilite, me sakenn zot reveni diferan? Kisannla ki'nn desid sa? Ser frer, ser, mwa ki pe krwar mo lintelizans ki pe fer mwa gagn tou sa kas la? Mwa ki pe krwar mo lintelizans ki pe fer mwa zordi gagn lakaz, gagn... Se Ar-Razzaq ki'nn donn mwa sa lakaz la. Se Ar-Razzaq ki'nn donn mwa sa transpor la. Se Ar-Razzaq, se li ki'nn donn mwa tou sa la, ser frer. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn mwa sa. Vedir si li pe donn enn plis ki mwa, eski mo ena pou ankoler la? Eski mo ena pou al zalou la? Si li pe donn mwa plis ki enn lot, eski mo kapav dir, "E, get sa mo pe gagne, me Allah ki fer donn li tigit, pourtan li fer namaz plis ki mwa"? Pa rant dan laksion d'Allah. Pa rant dan travay Allah subhanahu wa ta'ala. Me mwa, zis sa ki mo bizin konpran, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, se limem ki amenn sa diferans la. Kifer, ser frer, ser? Parski li dir nou, dan soura Ash-Shura, ayat nimero 27, "Walaw basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard." Si li, Allah subhanahu wa ta'ala, li ti donn nou rizk la, ser frer, ser, ti pou ena dezord lor later. Ti pou ena dezord lor later. Pou nou konpran sa ayat la, nou pran lexanp lor vivan avek nou. Mo'nn gagn plas travay, alhamdulillah, gouvernman. An zanvie, inshallah, lexanp sa, hein? An zanvie, mo pe rantre. Mashallah, wi. Premie semenn ki mo ale, gouvernman fini dakor ki, ofet, mo 12 mwa avek mo bonis, zot donn mwa li an zanvie mem. Li fini dakor. Tou, pou sa enn an la. Ser frer, ser, kan inn ariv mwa out, septam, mo figir kouma ete? Nou fini konpran. Sakenn li fini konpran parmi nou. Kifer? Parski li pa dan enn insan ki kan li gagn enn kiksoz, enn gran kantite pou li kapav avoy li tigit-tigit. Li pa kapav fer sa, li. Pou ena dezord, wi, non? Kifer kan nou gagn lapey le 20 desam avek so bonis, kan ariv le 20 zanvie, nou trouv li pe koumans get kalandriye. Kifer le 28, 29 la pe tarde? Pourtan laba mo'nn gagn 2 mwa. Mo'nn gagn 2 mwa. Me kifer isi to pe koumans get kalandriye koumsa? Parski, ser frer, ser, li pa dan enn insan sa, pou li kapav kontrol sa. E Allah subhanahu wa ta'ala met li kler dan sa ayat la. "Walaw basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard." Si li ti donn nou nou rizk, ser frer, ser, lezour ki nou vinn lor later, azordi ki nou ti pou manze? Koz avek noumem, azordi ki nou ti pou manze? Pran li, fer, viv lexperyans la avek nou zanfan oubien viv li avek noumem. Rant lakaz pou azordi, aste kat Yoplait, met lakaz, dir zot pou sak apre dine sa. Dime lazourne, net tcheke konbien reste. Ou pou dir mwa enn zanfan sa, be nou osi nou reazir parey. Se pou sa, sa Rab la ki li fer, ser frer, ser, li kontrol li. Li kontrol li. Azordi li pa pe donn nou, parski li kone dime li pou donn nou. Dime li pou donn nou li. Azordi li pe donn nou, nou remersie li. Demin kan pena, nou kontign remersie li. Nou al lor sa etap la. Parski nou kone kisannla ki pe qadr, pe get sa kantite pou donn nou nou rizk la. Kisannla ki pe fer sa? Se Allah subhanahu wa ta'ala ki pe fer sa, ser frer, ser. Nou kontign, ser frer, ser, pou nou dir, lefe lor nou iman, enn de bann pwin esansiel ankor, sirtou ki nou, nou viv dan enn pei parey, se ki boukou rizk pa ve dir ki Allah pli kontan sa dimoun la. Fode pa nou pans sa. Fode pa kan nou get dimoun la, nou trouv so lakaz ki grander, kapav galoup 100 met pou al dan lot kote, kan nou get so transpor, nou get tou sa la, sa, Allah kontan twa, hein, inn donn twa tou sa la. Pa prese pou dir bann kiksoz parey. Dir Allah inn akord twa, me Allah kontan twa, sa enn mo ase for. Sa enn mo ase for. Ser frer, ser, pran li bien, ki ofet, ena kiksoz ki nou kapav vinn dir par lignorans. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou trap nou pou sa. Me omwin, mwa ki pe fer zefor pou aprann, ena bann kiksoz ki mo bizin vreman tini lor la. Avan mo dir Allah kontan twa, li'nn donn twa tou sa la. Eski li vre? Parski kouma nou abitie dir li, nou demann ninport ki dimoun lor later, ou al dan zardin la, ou demann enn dimoun, to kontan Allah? Li dir ou wi. Me selman, eski se sa la vre kestion? Le vre kestion se kwa? Eski Allah kontan mwa? Se sa le vre kestion. Eski Allah kontan mwa, ser frer? Sakenn parmi nou, pran li pou selwi ki pe koze an premie, answit selwi ki pe tande. Eski Allah kontan mwa? Se sa le pwin. Donk, fode pa nou panse kan nou posed boukou kiksoz, se enn de bann sign ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan nou. Kifer? Parski dan soura Saba, ayat 35, 36, 37, Allah subhanahu wa ta'ala elabor li devan nou. Par li dir, "Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa awlada wa ma nahnu bimu'adhibin." Sertennman, bimu'adhabin. Sertennman, nou ena pli boukou zanfan, nou ena pli boukou kas ki zot. Bann Quraysh ki pe koze la, hein? Non, nou pa pou gagn pinision, non. Nou pa pou gagn pinision. Allah subhanahu wa ta'ala reponn zot anplas, dir li, "O Muhammad, o Muhammad, dir zot, qul, dir zot, o Muhammad, inna Rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir." Se Allah ki kontrol manze. Rizq, tou bann kiksoz ki to posede, se Allah ki pe kontrol sa. Donk, so kontrol vinn par so kontrol. Li pa pe kontrol sa par amour. Vedir lakoz li kontan twa, li donn twa plis. Sa nou insan ki koumsa. Mo tipti, ou kone, mo tipti. Sa mo tipti sa. Li res ale, so tipti, so tipti, so tipti. Ramadan, mo tipti, kouma li vwayaze, li ale, mo tipti. Tou kiksoz, zis so tipti. Li bliye bann gran ki ena dan lakaz aster. Sa, li enn dimoun ki li pe donn lakoz lamour. Letan gete, li donn enn bann gran, letan li donn tipti, ki li done? Li donn valiz la net. Lakoz sa so tipti. Ki kiksoz ki'nn fer li reazir koumsa, se lamour. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so prinsip pa koumsa, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, so prinsip, li pa koumsa, ser ser. Allah subhanahu wa ta'ala, so prinsip, ser frer, ser, se manze, rizq, li donn, li dan so kontrol. Me so lamour, li vinn, kan li kontan enn kikenn, li teste li. Li teste li. An dot mo, kan li teste, ki li fer? Li diminie. Sa se prinsip Allah. Sa se prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa ki li dir, "Walakin aktharan nasi la ya'lamun." Me boukou dimoun pa pran sa kont, zot pa kone. Zot pa kone ki, ofet, rizq, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa donn par amour sa, li kontrole, li done sa. Donk, si li finn donn bann Sinwa plis, me pena nanye ladan. Donn zot. Donn zot de zenerasion an zenerasion. Pa fer nanye. Me selman mwa, mo kone ki Allah, kan pe donn bannla plis, pa vedir ki li kontan zot. Lekontrer. Lekontrer, se kwa? Ki, ofet, mwa, mo'nn aprann ki mo Rab, li kontrol rizq e li donn kantite ki li oule a sa ki li oule. Sa kontrol la, li pa vinn par amour a kikenn. Non. Donk, nou pa baz lor enn kiksoz ki enn dimoun posede pou nou kone eski Allah subhanahu wa ta'ala kontan li oubien non. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get lor hadith, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, raporte par Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Law kanatid dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'uda." Ba'uda, ba'uda vedir moustik. Nou kapav apel enn moustik. Get so lezel aster. Si sa ti reprezant kiksoz, sa dounia la ti reprezant, ti ena valer lezel enn moustik, li pa ti pou donn enn kafir enn gorze delo pou bwar. Enn lezel moustik. Zis sa bout la. Si zis sa lezel moustik la dinportans sa dounia la ti ena, be kafir la pa ti pou gagn nanye pou bwar. Allah subhanahu wa ta'ala pa pe dir si li ti ena enn partikilarite sa dounia la, non. Li pe dir nou koumsa ki si sa dounia la ti ena linportans enn lezel moustik. Si zis li ti ena linportans la, sa dounia la, be Allah pa ti pou donn zot nanye. Be pou zot ena tousala, ki kalite sa dounia la pa inportan pou Allah? Kantite sa dounia la pa inportan pou sa Rab la, ser frer. Donk, si donn zot tou, eski sa pou deranz kiksoz? Non, parski samem zot dounia. Samem zot dounia. Ser frer, ser, pran sa hadith la bien. Ki si sa dounia la ti ena linportans lezel enn moustik, dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala, enn gorze delo zot pa ti pou gagne. Be pa gorze dilo ki zot pa pe gagne. Get kantite zot ena. An dot mo, ki kalite sa dounia la pena valer devan Allah. Ser frer, ser, lefe ki sa fer lor nou iman, se lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn nou rizq, e so dezobeisans, li diminie nou rizq. Pena okenn dout, kouma limem, li fer nou kone dan sourat Talaq, alafin, alafin, ayat nimero 2 ek ayat nimero 3, kan li dir, Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Selwi ki ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer li gagn bann sime sorti. Answit, li dir, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Vedir, sa personn la, tan ki ena taqwa, taqwa vedir li prezan dan bann kiksoz ki Allah finn ordonn li, li absan dan bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn defann li, li pe resanti enn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, li pe devlop sa bann kiksoz la, ser frer, ser, tan ki ena sa, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, plas ki li pa atann, Allah donn li so rizq. Plas ki li pa atann. Ser frer, ser, parfwa nou pran li tro fasil. Ki ofet, mo'nn fini rant dan lakwizinn, mo pe al kwi, enn kout telefonn sone, dir mwa, pa kwi zordi, mo pou avoy enn tigit manze kot twa. Sa ti kapav fini dir depi boner. Me avan mo reazir koumsa, mazinn bien ki ofet, mo rizk pou sa zour la kot inn ekrir alor. Inn ekrir kot li. Inn ekrir kot li. Demann mwa, eski gramatin kan mo ti pe kas latet ki pou kwi tanto, mo'nn panse mo rizk pou vinn depi enn lot plas? Eski mo'nn pans sa? Konbien fwa kan nou rant lakaz, nou pe kalkile, vedir la, fwa ale la, ayo, vedir gramatin mo'nn fini aste sa la, vedir sa mem tanto pou deroule la. Me letan mo rant lakaz, mo trouve kot inn gagne. Entel inn avoy sa la, li dir donn twa. Me kot mo rizk inn ekrir? Mwa, mo pa'nn atann. Mwa, mo pe fini pans enn sel direksion, me selman min haythu la yahtasib. Plas, moman, ler ki mo pa'nn atann, mo trouv enn lot rizk paret devan mwa. E pourtan, kouma nou dir, ser frer, ser, depi gramatin, mo pe kalkile ki pou kwi, ki pou kwi, ki pou kwi. Letan ariv ler pou al kwi, Allah subhanahu wa ta'ala inn avoy enn lot rizk. Ser frer, ser, pou nou termine, pou azordi, pli gran rizk ki ena. Pli gran rizk ki ena. Nou pa amenn li kom enn kestion-repons, me selman bazan lor sa ki sa Rab la finn fer nou kone. Bazan lor sa ki Ar-Razzaq inn fer nou kone, pli gran rizk ki ena, ser frer, ser, se pa briani. Pli gran rizk ki ena, se pa kan diri basmati la inn sorti bien long, se pa sa pli gran rizk ki ena. Se pou sa kouma nou dir ki ofet pa atas rizk avek manze. Ser frer, ser, pli gran rizk ki ena, ki ofet kan nou pe lev lame, nou pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pe dir li, Ya Razzaq, Ya Razzaq, pa demann li zis manze, me ena enn lot rizk. Se dan Soura Al-Hajj, ayat 58, kot Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "Walladhina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu", bann ki finn fer hijra dan semin Allah, answit zot finn et tie oubien zot finn mor, la yarzaqnahumullahu rizqan hasana. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot enn rizk. Inna Allaha lahuwa khayrur raziqin. Allah subhanahu wa ta'ala meyer de razik. Get kot sa li finn amenn sa. Repran ayat la aster. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir bann ki finn mor dan so semin. Abe, linn mor, ki rizk li pou manze? Linn mor. Oubien li finn et tie. Allah subhanahu wa ta'ala dir, li pou donn li so rizk. La yarzuqannahum, li finn met enn shadda lor sa noun la. Qannahum, pou ki, pou enn selwi ki pas lor arab, ser frer, ser, li pou kone kan shadda vinn lor noun dan enn verb, se pou met lanfaz. Thumma latus'alunna, alafin sourat Takathur. Thumma latus'alunna. Noun ena shadda. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala met enn shadda lor sa noun la, ki fer pou li met lanfaz. Abe, dimoun la inn mor, ki rizk li pou gagne? Ki rizk, ser frer? Nou fini koumans trouve. Eksepte se, kouma li dir nou dan sourat Talaq, dan so lafin, li dir, "Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada." Ser frer, ser, o nou, selwi ki ena iman, pli gran rizk ki ena, ser frer, ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala donn nou jannah. Se sa pli gran rizk ki ena. Get kouma li terminn sa ayat la. Li dir, "Qad ahsanallahu lahu rizqa." Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn bon rizk. Pli bon rizk ki ena. Ahsan. Ahsanur rizq. Se kwa, ser frer, ser? Se kan nou fini pas lor sirat, nou get alaryer, nou trouv sirat, nou trouv devan nou ena kwa? ena Al-Jannah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou ek nou lafami vreman ariv lor sa etap la, ser frer, ser. Se la kan mo get devan mwa, mo trouv Al-Jannah, de la mo dir, "Qad ahsanallahu lahu rizqa." Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou pli gran rizk ki ena. Pli gran rizk ki ena, se kwa, ser frer, ser? Se Al-Jannah. Se Al-Jannah. Donk, kouma nou finn dir, pou enn selwi ki ena iman, kan li demann Allah subhanahu wa ta'ala, wi, kan nou pe demann li atraver sa nom la, nou demann li nou manze, bann kiksoz ki profit nou, me atraver sa nom la mem, nou kontigne, ser frer, ser, nou dimann li pli gran rizk ki sa Rab la finn garde pou nou, se Al-Jannah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.